今年も私は詩篇のシリーズを続けていきます。I'll be continuing the series of Psalms this year as well. 今日は38編です。Today we're looking at Psalm 38. 表題のところには、この詩篇は賛歌であるというふうに書いてあります。In the title of this psalm, it talks of it's a song. でも全然称えるような歌ではありません。But it's not like anything like close. It's not even closer to a hymn. ほとんど嘆きの歌という感じの歌です。 It's more of wailing or lamenting. 皆さんがここ何回かマリちゃんのメッセージで喜びについて本当に楽しく聞いてきたのに、今日はそれの水をかけるような内容です。So you've been listening to the series by Pastor Mary about joy, and today's message is a little bit. It's more of like adding, water on fire. いかにも内容タイミングの悪いなと思いました。So I thought the timing of this kind of content is a little bit not very good. でもその嘆き一色の中にも希望は見えます。But even in that cry, there is always hope. 正直に考えてみれば、私たちも新しい年だ、明るく元気に喜んでとばかりは言っていられないのではないでしょうか。But to be sincere, even when we start a new year, not everyone is always on that thing that everything is in a good mood. Somewhere everyone is happy and joyous. It's not always the case. 去年の悩みが年を越した途端になくなってしまったわけではありません。Of course, the worries of last year usually do not end last year. They always go beyond last year. それぞれが悩み苦しむ要素を持ってらっしゃると思います。And I believe we all have those worries and sufferings. 自分がそうでなくても家族や友達の中にそういう人がいるかもしれません。Of course, it may not be applying to you personally, but maybe your family or your friends, they're always people with problems. もちろんこの教会の家族の中にも深刻な病気や問題を持っている人たちが何人かいます。Of course, even in this very church here, we have many people who have some illnesses or are suffering from some other tough diseases. でもこのどん底にいる詩人に届いている喜びが私たちにも届くはずです。But the very joy or happiness that will go onto this author here will apply to us as well. ですから今日はこのどん底に突き落とされているような詩人の心にどんな希望が届いているのかということを確かめながら、私たちも希望が持てるように聞いていきたいと思います。So today we are going to look at which kind of hope this author of this psalm has, even in that kind of tough situation he finds himself in, and we will learn that we also have hope in such when we find ourselves in such circumstances. では初めに9節まで読みます。英語では8節までです。So we start by reading up to verse 8. 賛歌、ダビデの歌、記念。主よ、怒って私を責めないでください。憤って懲らしめないでください。あなたの矢は私を射抜き、御手は私を押さえつけています。私の肉にはまともなところもありません。あなたが激しく憤られたからです。骨にも安らぎがありません。私が過ちを犯したからです。私の罪過は頭を越えるほどになり、耐え難い重荷となっています。負わされた傷は産んで悪臭を放ちます。私が愚かな行いをしたからです。私は身をかがめ、深くうなだれ、一日中嘆きつつ歩きます。腰はただれに覆われています。私の肉にはまともなところもありません。もう立てないほど打ち砕かれた心はうめき、うなり声を上げるだけです。A Psalm of David, a petition. O Lord, do not rebuke me in your anger, or discipline me in your wrath. For your sorrows have pierced me, and your hand has come down upon me. Because of your wrath, there is no health in my body. My bones have no soundness because of my sin. My guilt has overwhelmed me with a burden too heavy to bear. My wounds fester and loathsome because of sinful folly. I'm bowed down and brought very low. All day long I go about mourning. My back is filled with
searing pain. There is no health in my body. I'm feeble and utterly crushed. I groan in anguish of heart. ここが賛美の歌なんでしょうね。So when we look at this content, where do we see a hymn here? 最初の部分2節で彼は神様に向かって叫び願った後、その後ずっと自分の置かれたひどい状況について神様に向かって説明しています。So the first part, around verse 2, he first cries out to the Lord, and after that he explains the condition he finds himself in. で、この詩編38編全体は今のパターンを4回繰り返しています。So this Psalm 38, the structure is such that this kind of pattern is repeated about 4 times. 皆さんのメッセージノートの中のテキストのところに、その中で注目していただきたい節はアンダーラインをつけてあります。So in your message note, I want you to kind of pay close attention to the underlined parts. ここが今日の4つのポイントです。And this covers, these underlined areas indicate today's main points. おそらく詩人の置かれている状況というのは、ここにいる皆さんの誰よりもひどい状況だと思います。I believe the condition or the situation this author here is in is worse than any of us has ever undergone. 今日注目したいのは、それでも詩人は主に向かって叫ぶことをやめないという点です。But I want us to really pay attention to the fact that even despite that kind of condition, the author here continues to cry out to the Lord and doesn't stop. 主よ、怒って私を責めないでください。憤って懲らしめないでくださいと、自分が神様に喜ばれないことを何度もしてしまい、ひどい状況に置かれても、当然だろうと思っているんですけれども、そういうふうにお願いしています。So here he says that, Lord, do not rebuke me in your anger or discipline me in your wrath. And from here we can see that he actually knows that he is somehow on the wrong, and he knows that it's inevitable for the Lord to punish him in that situation, but he still continues to cry out to Lord. 自分が悪いことをよく知っています。Because he knows that he usually does wrong. だから神様に文句を言ってるわけではないんです。And this doesn't apply that he's kind of giving is having some anger towards God. No, that's not the case. むしろ自分はこんなであっても、自分の叫びを神様はいつか必ず聞いてもらえるだろうという信仰を持っています。But here he actually has the faith because he knows that despite my condition or whatever I do, I believe the Lord still has some mercy on me and he will listen to what I'm saying. で、イエスはこの詩人と同じ信仰の持ち主に出会ったことがあります。Actually, Jesus met a person who had the same kind of faith with the author of this verse. その人の叫びにイエスがどう答えたか、福音書を開いてみたいと思います。So how did Jesus respond to that man's cry? Let's look at the gospel. マルコによる福音書の10章に書かれている物語です。So this is found in Mark chapter 10. 読んでみます。Let's read. Then they came to Jericho as Jesus and his disciples, together with a large crowd, were leaving the city. A blind man, Bartimaeus, that is the son of Timaeus, was sitting by the roadside begging. When he heard that it was Jesus of Nazareth, he began to shout, Jesus, son of David, have mercy on me. Many rebuked him and told him to be quiet, but he shouted all the more, Son of David, have mercy on me. Jesus stopped and said, Call him. So they called to the blind man, Cheer up, on your feet. He's calling you. Throwing his cloak aside, he jumped to his feet and came to Jesus. What do you want me to do for you? Jesus asked him. The blind man said, Rabbi, I want to see. Go, said Jesus, your faith has healed you. Immediately he received his sight and followed Jesus along the road. 一行はエリコの町に着いた。
イエスが弟子たちや大勢の群衆と一緒にエリコを出て行こうとされたとき、ティマイの子でバルティマイという盲人の物乞いが道端に座っていた。ナザレのイエスだと聞くと叫んで、ダビデの子イエスよ、私を憐れんでくださいと言い始めた。多くの人々が叱りつけて黙らせようとしたが、彼はますますダビデの子よ、私を憐れんでくださいと叫び続けた。イエスは立ち止まって、あの男を呼んできなさいと言われた。人々は盲人を呼んでいった。安心しなさい。安心しなさい。立ちなさい。お呼びだ。盲人は上着を脱ぎ捨て、踊り上がってイエスのところに来た。イエスは何をしてほしいのかと言われた。盲人は、先生、目が見えるようになりたいのですと言った。そこでイエスは言われた。行きなさい。あなたの信仰があなたを救った。盲人はすぐ見えるようになり、なお道を進まれるイエスに従った。バルティマイには何の希望もありませんでした。So Bartimaeus here had no kind of hope in him. 道端に置かれて毎日物乞いをすることだけが彼の人生でした。His whole life was all about just being seated by the roadside and begging. そのような状態に長く置かれていたならば、私たちの心は麻痺してしまって何の望みもなくなってしまうことが多いと思います。I believe if we find ourselves in that kind of condition for a long time, we lose all kinds of hope and all our lives become hopeless. この時まで彼もそうだったんです。Until this time, the same thing applied to Bartimaeus. でも最近その名を聞くようになったイエスという人が自分の人生を変えてくれるかもしれないと思っていました。But he thought maybe he started hearing someone called Jesus, probably the kind of person might change my life. そのイエスがこの日突然自分の近くに来たんです。And that day, Jesus happened to be near him. 人々はイエスをナザレのイエスと呼んでいました。That time, people were calling Jesus Jesus of Nazareth. ナザレというのは田舎です。Nazareth was a small village. ですからその意味は田舎から来たちょっと魅力的な青年というぐらいの意味だったわけです。So the meaning of that Jesus of Nazareth was like a young man who came from a small village with some strange powers. けれどもバルティマイはイエスをダビデの子よと呼びます。But Bartimaeus here calls Jesus son of David. それはどういう意味でしょう。 What does it mean? それは救世主メシアがダビデの子孫として来るという意味です。It means the savior of the world was supposed to be a descendant of David. つまり単なる田舎のお兄ちゃんではなくて、私の状況を救ってくれる人、イエスよと呼びかけたわけです。And that's to say, actually, he didn't think of him as being some young man from a village, but rather someone who would save his situation. 人々は彼が叫ぶのをやめさせようとしました。Of course, people tried to stop him from crying out, でも彼はやめるわけにはいかなかっ but た he んです。 didn't do it. やめることは人生で初めてやってきた救われるチャンスを諦めることになるかもしれないからです。Of course, he thought that maybe just stopping to cry out, he might end up losing the only chance he had to save his life. 必死に助けてもらいたいと思っていました。 He actually put his whole life in wanting to get some help. ここでやめればもうチャンスはないかもしれないと思ったと思います。 I believe he thought to himself that if I stop right now, maybe no other chance will come to me. イエスは彼のこの信仰を褒めました。 And Jesus actually praised this man's faith. このことを通してイエスは信仰というのは宗教的な行いでもないし知識でもないということを教えてくれました。 And through this, Jesus actually teaches us that faith is not some religious deed or some kind of knowledge. では信仰っていうのは何でしょう。 But what is now faith? それは主への叫びであれ、
呼びかけであれ、祈りであれ、問いかけであり、とにかく主に対してコミュニケーションを取り続けるということです。So faith is actually crying out to the Lord, calling out to the Lord, asking something from the Lord. It's rather a way of, it's actually communicating with the Lord. 皆さんにも叫び続ける資格があります。Of course, you all can cry out to Lord, その資格は何があっても取り去られることはありません。 and no one will take away that ability in you to actually cry out to the Lord. この資格は今まであなたが何をしてきたかということには関係ありません。 And this is irrespective of what you've done until this moment. 何ができるかということにも関係ありません。 It's not even connected to what you can do 何を持っているかということにも関係ありま or せん。 even your possessions. その資格があるのは神様があなたのことを愛していらっしゃるからです。 That ability to cry out to the Lord is there because the Lord, God actually loves you. それでは10節に目を向けましょう。 Let's look at verse 10. この部分は赤いところだけを読みます。今週、この下の部分も、気分がいい時に読んでください。I will only read the red part, and because of maybe time, I believe. And when you are at home, you're free to look at other parts when you're in a good mood. 私の主よ、私の願いはすべて御前にあり、嘆きもあなたには隠されていません。All my longings lie open before you, O Lord. My sighing is not hidden from you. 詩人はこのことを知っています。 The author here knows this. 願いが実現しないのは、その願いが神様に届いていない、神様が知らないというわけではないということです。So his wish didn't come true not because God didn't know what he was asking for, or didn't know what he thought of or what he was requesting for. 神様はあなたの願いも嘆きも不満も恐れもすべてご存知です。God actually knows your cries, your worries, and all your requests, or even your grantor towards him. He knows everything about you. なぜ今それを願いがすぐに叶えられないんでしょうか。 So why doesn't he really fulfill your request to him at this very moment? 神様はすべてのことを知っておられて、そして最善のタイミングを知っていらっしゃるからです。It's because God knows everything and knows the right timing. その最もふさわしいタイミングに皆さんの必要なものを神様は与えてくださいます。And he will give you what you deserve at the right time. 神様がすべてをご存知だというそのことを知った人をこれから紹介したいと思います。So I'll introduce someone who actually knew that God knew everything about him. 今日は4つの福音書の中それぞれの福音書の中から一人ずつ紹介します。I will be introducing one person from each of the Gospels. でこの人はルカによる福音書の8章に書かれている人です。And this is what I'm going to talk about now is found in Luke chapter 8. 聞いてください。Please listen. As Jesus was on his way, the crowds almost crushed him, and a woman was there who had been subject to bleeding for 12 years, but no one could heal her. She came up behind him and touched the edge of his cloak, and immediately her bleeding stopped. Who touched me? Jesus asked. When they all denied it, Peter said, Master, the people are crowding and pressing against you. But Jesus said, Someone touched me. I know that power has gone out from me. Then the woman, seeing that she could not go unnoticed, came trembling and fell at his feet. In the presence of all the people, she told why she had touched him and how she had been instantly healed. Then he said to her, Daughter, your faith has healed you. Go in peace. イエスがそこに行かれる途中、群衆が周りに押し寄せてきた。時に12年のこの方、出血が止まらず、医者に全財産を使い果たしたが、誰からも癒してもらえない女がいた。この女が近寄ってきて、
後ろからイエスの服の房に触れると直ちに出血が止まった。イエスは、私に触れたのは誰かと言われた。人々は皆自分ではないと答えたので、ペトロが、先生、群衆があなたを取り巻いて押し合っているのですと言った。しかしイエスは、誰かが私に触れた。私から力が出ていったのを感じたのだと言われた。女は隠しきれないと知った。震えながら進み出てひれ伏し、触れた理由とたちまち癒された次第とを皆の前で話した。イエスは言われた。娘よ、あなたの信仰があなたを救った。安心して生きなさい。この女性はさっきのバルティマイとは違い、遠慮がちにイエスに近づいてきました。So this woman is different from what we just looked at about Bartimaeus. She was a little bit reserved. イエスに知られないようにして癒されようと思ったんです。She actually went to Jesus with the thought, thinking that Jesus shouldn't know that she actually approached him, and yet she wanted healing from him. でもイエスから見ると、彼女にもイエスが褒める信仰があったんです。But to Jesus, the lady actually had the faith that deserved praise from Jesus. 12年間苦しみ続けた病は一向に治らずに、もうお医者さんに払うお金はなくなってしまいました。So she had been suffering for 12 years and she had lost everything. She had no more money to pay the doctors. イエスの評判を聞いて、イエスに触れさえすれば癒されるだろうと考えて、必死に群衆をかき分けてイエスに近づいていったんです。So she heard about Jesus and thought to herself, maybe this person will heal me. And she actually ran to the crowds and tried to go through the crowds to touch Jesus, to get closer to Jesus. そして思った通りに癒されました。And just as she thought, she got healed. でも重要なポイントはこの後なんです。But the most important part will come after this. 大群衆の中でイエスに触れて病癒されたって、彼女の目的はもうそこで果たされたわけです。Of course, her main objective was being healed, and by her touching Jesus, her goal was fulfilled. でもイエスの目的はまだ満たされていませんでした。But Jesus' objective wasn't fulfilled yet at that time. それでイエスは彼女がそのまま去っていかないようにしたんです。And that's why Jesus actually didn't allow her to just go away unnoticed. 彼女はイエスに会いたくて来たのではなくて、イエスに癒されたくて来ました。She came not because she wanted to meet Jesus, she came because she wanted healing from Jesus. でもイエスは癒しだけではなくて、彼女に知ってもらいたいことがありました。But to Jesus, it wasn't just about her getting healed. There was something he needed her to know. それは私があなたの必要も悩みも悲しみも知っている。だからあなたに癒しの力が流れたことを知っているんだよ。So he wanted her to know that Jesus actually knew all her worries, her troubles, and all what she was going through. And that's, he knew about her. あなたには私に知られていることを知ってほしいとイエスは思われたんです。So Jesus thought that you have to know that I already know about you. 彼女が得たのは癒しだけではなくて、癒しを通してイエスが自分を知っているということを発見しました。So she actually got to discover that besides being healed, she got to know that Jesus actually knew about her. 病気や問題は何度でもやってきます。Of course, sickness and problems will always come. 多くの場合はある病によってこの世を去るわけです。And in many cases, people actually die because of maybe some illness or disease. けれどもイエスはいつも共にいて知っていてくださる。必要な時にはその力を惜しまず発揮してくださるということは、私たちが生きている時も死んでしまったからでも永遠に続くことなんです。But the fact that Jesus knows about us and will always give at the right timing what he needs to give us, we have to, that fact will remain even after we die, that Jesus already knows about us and is always with us. イエスは彼女に安心していきなさいと言いました。
So Jesus told her to go in peace. 私たちにも呼びかけられています。 And the same calling is upon us. 私たちは安心していくことができます。 And that's why we are able to live in peace. この世界で生きている間も、 Even when we are still living in this world. そしてこの世界での歩みが終わった後でも。 And even after we decide the life of this world. 16節から21節に目を移しましょう。英語では15から20節です。 So let's look at verse 15 to 20. 主よ、私はなおあなたを待ち望みます。私の主よ、私の神よ、ご自身で私に答えてください。I wait for you, O Lord. You will answer, O Lord my God. For 私たちは詩人ほど過酷な状況に置かれているわけではないのに、詩人のように、主よ、私はなおあなたを待ち望みます。私の主よ、私の神よ、ご自身で私に答えてくださいと叫ばないで黙り込んでしまう傾向を持っています。we are actually not in the same kind of condition as the author here, but usually we try to be a little bit reserved. We don't cry out all the time that God help me do this. We don't continue doing that. We try to calm down a bit. 皆さん、人に何かしつこく要求して嫌われたことはありますか？ Do you have this experience of maybe you actually being desperately asking for something from someone and he actually gets to hate you because of that? まあありますよね。Of course, we all have that kind of だからそういうふう experience. にさせたくないと思うわけです。 And of course, we tend to not want to be in that kind of situation. あっさり引き下がる方がいい、美徳なわけです。 Of course, we try to kind of put some distance between us and that person and try to go a little bit slower, not really to. Yeah. 人間同士はそうかもしれません。 Of course, between people, that is okay. あまりしつこくしない方がいいかもしれませんね。 You do not have to really be so desperate to someone asking for help from someone. でもイエスに対しては別です。 But this doesn't apply to Jesus. イエスに対しては聞いてもらえるまでしつこくつきまとうべきです。 To Jesus, you have to continue crying out to him and shouting to him until he answers your request. イエスはあなたがしつこい人嫌いなように嫌いにはなりません。 Because Jesus will not hate you because you are desperately asking for something from him. He's not going to do that. マタイによる福音書から実例をお話したいと思います。 We'll have a look at an example from the Gospel of Matthew. 15節なんですけれども、 It's in verse 15. もう多分この中には何人かの人はその人のことを誰か分かった人もいるかもしれません。 Because from here, maybe many of you may already be knowing about this person. Leaving that place, Jesus withdrew to the region of Tyre and Sidon. A Canaanite woman from the vicinity came to him, crying out, "Lord, Son of David, have mercy on me. My daughter is suffering terribly from demon possession." Jesus did not answer a word. So his disciples came to him and urged him, "Send her away, for she keeps crying out after us." He answered, "I was sent only to the lost sheep of Israel." The woman came and knelt before him. "Lord, help me," she said. He replied, "It is not right to take the children's bread and toss it to their dogs." "Jesus, Lord," she said, "but even the dogs eat the crumbs that fall from the master's table." Then Jesus answered, "Woman, you have great faith. Your request is granted." And her daughter was healed from that very hour. イエスはそこを立ち、ティルスとシドンの地方に行かれた。すると、この地方に生まれたカナンの女が出てきて、主よ、ダビデの子よ、私を憐れんでください。娘が悪霊にひどく苦しめられていますと叫んだ。しかしイエスは何もお答えにならなかった。そこで弟子たちが近寄ってきて願った。この女を追い払ってください。叫びながらついてきますので。イエスは、私はイスラエルの家の失われた羊のところにしか使わされていないとお答えになった。しかし女は来て、イエスの前にひれ伏し、主よ、どうかお助けくださいと言った。
イエスが子供たちのパンを取って子犬にやってはいけないとお答えになると女は言った。主よ、ごもっともです。しかし子犬も主人の食卓から落ちるパンくずはいただくのです。そこでイエスはお答えになった。夫人よ、あなたの信仰は立派だ。あなたの願い通りになるように。その時、娘の病気は癒された。まず、イエスが意地悪で、ケチで、ナショナリストだけども、母親がしつこいので、いやいや癒したという話ではないということを確認しておきましょう。So first thing I want us to make sure was that Jesus wasn't some kind of bully or snobbish bully who reluctantly tried just to, maybe because the woman was so hard on him, then he tried to heal her. That's not the case. 24節が本気の言葉なら、日本人もアメリカ人もウガンダ人も関係ありません。イエスにはOf course, if we look at verse 24 and look at it in the reality of it, of course, it will not apply even to Japanese or Americans or even Ugandans. この言葉は暗に弟子たちに向けられた言葉なんです。This message is actually conveyed towards the disciples. 弟子たちは一生懸命イエスに従おうとはしていたんですけれども、生まれながらに身に染みついているユダヤ人はナンバーワン、ユダヤ人は特別というそういう意識がつい出てきてしまうんです。Of course, the disciples, even if they had been following Jesus all along their lives, they still had that inner belief in them that the Jews were the top and they were number one and they were the special people, and that kind of attitude finally came out openly. この問題は使徒言行録の時代にも続いていって、その教会同士の対立にもなりました。This problem actually continued up to the book in the time of Acts, and it actually became a fighting point between different parts of the church. 彼らはイエスの考えを理解せずに、イエスを単にユダヤ教の改革者ぐらいにしか考えていなかったわけです。They thought that Jesus was actually someone who came to reform the Jewish religion or Judaism. そうではないことを明らかにするために、あえてまず彼らの常識を言った後で、それをあっさり破って見せたわけです。And just to pass the point, he actually put himself in their shoes and first of all went to their side and then later kind of turned the tables around. また一連のイエスと母親の会話は、癒してやるかやらないかを決めるテストではありません。And of course, the communication between the woman and Jesus wasn't about the testing her whether if she does this, then the healing will come. If not this, then no healing. It wasn't something like that. イエスは最初から癒そうと思っていらっしゃいました。Of course, Jesus thought he was going to heal her even from the beginning. 注目していただきたいのは、彼女もイエスを主よダビデの子よと叫んでいるところです。I want us to pay attention to the part that says, when the lady actually calls him Lord, son of David. それは今日最初に紹介した、バルティマイの言葉と同じです。And these are the same words that Bartimaeus talked about, the Bartimaeus we looked at in the beginning. でも彼女は異邦人なんです。But she was a Gentile. ユダヤ人の救世主であるダビデの子が民族を超えて異邦人である自分にも恵みをくださるということを彼女は知っていたんです。She knew that Jesus, who was a Jew and was a Jew himself, his grace would actually be on her, who was not in any way related to being a Jew. She was a Gentile. これは感覚的に知っていたことです。She knew this. ユダヤ人の弟子たちは誰もそんなことは起こらないと思っていました。And the Jews actually didn't think something like that would happen. だから弟子たちはもううるさいからイエスから引き離そうとしたわけです。And that's why the disciples says, well, you're making a lot of noise, can you just get out of here? 彼女はイエスがすぐに癒してあげようと言わなくても信仰を言い表し続けました。And the lady actually continued to have her faith
without even thinking that Jesus would heal her right away, but her faith was continued to be with her. イエスの目には国籍も民族、LGBTQ の人もそうでない人も、既婚者も離婚者も独身の人も何の問題もありません。In Jesus' eyes, I mean, your nationality, your race, or your sexual orientation, whether you're married or single, doesn't matter to Jesus. すべてありのままで愛すべき大切な一人一人です。Each of you is special in a way that is going to love you the way you are. イエスはきっとキリスト教徒を自認する人の中でそのような違いで人を差別したり罪人と言ってあなたは罪人だと言って裁く人がいることにがっかりしていると思います。I believe Jesus is actually so much worried or surprised because even in the Christian church, despite people using the name Christianity, but they end up using that status to judge others, telling that maybe you go to hell, this one is good, this is bad, and we use that kind of status, the name of Christianity, to pass judgment on others. And this is not really pleasing to Jesus, I believe. イエスは宗教的に正しいとされていたユダヤ人の方ではなくて、ユダヤ人から見れば人間以下、人間ではないように見られていた異邦人の側に立たれました。So Jesus actually stood on the side of the woman who was, I mean, to the Jewish people, this woman who was not a Jew was actually something regarded inhuman. I mean, she was actually, her status was below being a human being, but Jesus actually stood on her side. 母親はそのことを確信していましたから、イエスが何を言われても全くひるまなかったんです。And the woman actually knew this, and whatever Jesus said, she had nothing against him. She already knew that Jesus was there for her. そしてついにイエスは夫人よ、あなたの信仰は立派だ、あなたの願い通りになるようにと言われました。And Jesus actually praised her that your faith has healed you. You have a good faith, and your faith has killed you, your daughter. Sorry. もう一度当時の常識を思い出してみてください。 I want us to remember what was supposed to be common sense. I mean, the conventional wisdom at that time. 信仰が立派だとイエスは言いましたけれども、ユダヤ人はみんな、異邦人は信仰を持っていない人だと理解していたんです。So Jesus actually said that the faith was a great thing, but the Jews actually knew that, to their thinking, the non-Jews had nothing to do with faith in them. あなたが愛の動機で主に願うことは、あなたがどんなものであれ聞いていただけます。Of course, if you are objective, I mean through love, by loving, if your objective is love, whatever kind of request you ask to God will always be answered. 民族とか国籍とかそんなことは関係なしに、愛の動機で何かを願う人にこのようにイエスは答えられました。And irrespective of your race or whatever, your nationality, if the main objective of your request is related to love, Jesus will always answer you. ですからどうぞ愛を動機とした願いがあるならば大胆に願い続けてください。So if you have a request which is based on love, please continue to convey that request to God. 彼女のように叫び続けましょう。 Continue to cry like the lady did. 最後に22節と23節、英語では21節と22節を読みます。Last we look at verse 20, 21, 22. 主よ、私を見捨てないでください。私の神を遠く離れないでください。私の救い、私の主よ、すぐに私を助けてください。Oh Lord, do not forsake me. Be not far from me, oh my God. Come quickly to help me, oh Lord, my Savior. 私たちもすぐに助けてくださいと言いたいです。Of
course, we all want to say that, please help me right away, just now. 苦しみの中にいれば当然のことです。 Of course, this is inevitable, especially if you are in a situation when you have some suffering in you. でも大抵の場合、自分の思いと神様が実現してくださる間には時間的な差があります。Of course, but in most cases, there is always a time gap between what you think and your timing and God's timing. その間、私たちは神様から見放されているような気持ちになります。 And at that time, we may be forced to think that God has forsaken me. イエスはそのような人に何度も会われました。 Of course, Jesus met this kind of people many times. 最後の紹介する人はヨハネによる福音書の5章に書かれている人です。 I will look at one example from the Gospel of John, chapter 5. 今まで紹介してきた3人はそれぞれイエスに褒められました。 Of course, the three people we've just introduced, each of them, Jesus actually praised them and their faith. 立派な信仰だとか、あなたの信仰があなたを救ったとか、そういう He こと said です。 you have great faith, or your faith has healed you or saved you. 最後の人も癒されたんですけども、そういうお褒めの言葉はいただきませんでした。 But the last person we're going to look at here actually also got healed, but he didn't actually receive that praise about his faith didn't get praised. なぜでしょう。 Why? 見てみましょう。 Let's look at it. Sometime later, Jesus went up to Jerusalem for a feast of the Jews. Now, there is in Jerusalem near the sheep gate a pool, which in Aramaic is called Bethesda, and which is surrounded by 5 covered colonnades. Here, a great number of disabled people used to lie, the blind, the lame, the paralyzed. One who was there had been an invalid for 38 years. When Jesus saw him lying there and learned that he had been in this condition for a long time, he asked him, "Do you want to get well?" "Sir," the invalid replied, "I have no one to help me into the pool when the water is stirred. While I'm trying to get in, someone else goes down ahead of me." Then Jesus said to him, "Get up, pick up your mat and walk." At once the man was cured. He picked up his mat and walked. The day on which this took place was a Sabbath. その後、ユダヤ人の祭りがあったので、イエスはエルサレムに登られた。エルサレムには羊の門の傍らにヘブライ語でベトザダと呼ばれる池があり、そこには5つの回廊があった。この回廊には病気の人、目の見えない人、足の不自由な人、体の麻痺した人などが大勢横たわっていた。彼らは水の動くのを待っていた。それは主の使いが時々池に降りてきて、水が動くことがあり、水が動いたとき、真っ先に水に入る者はどんな病気にかかっていても癒されたからである。さて、そこに38年も病気で苦しんでいる人がいた。イエスはその人が横たわっているのを見、また、もう長い間病気であるのを知って良くなりたいかと言われた。病人は答えた。主よ、水が動くとき、私を池の中に入れてくれる人がいないのです。私が行くうちに他の人が先に降りていくのです。イエスは言われた。起き上がりなさい。床を担いで歩きなさい。するとその人はすぐに良くなって床を担いで歩き出した。その日は安息日であった。この人の苦しみも長く続いたものでした。 This man's suffering also went on for a long time, 38年です。38 years to be exact. 癒されることを待ち続けていました。 He continued to wait to get healed. この人はあの女性のようにお金はありませんでしたから、最初からお医者にかかることはなく、ずっと待ち続けていたんです。 This man actually, compared to the lady we just looked at, he didn't have any money to go to the doctor, and his only choice was to wait. 自分では動くことができないので、水が揺れても入ることができなかったんです。
He was disabled, he couldn't move by himself, and even when the water got stirred, he couldn't get into the water. 38年の間何回水が揺れたか知りませんけれどもその回数彼はただ人が降りていくのを見ていただけだ。 So for 38 years, we actually don't know how many times the water got stirred, but he just had to look at the people. There was nothing he could do about it. なんて残酷なことでしょう。 It really must be a tough situation. イエスは彼のところに来て良くなりたいのかと尋ねました。 So Jesus went to the man and asked him, "Do you want to get well?" 今までに紹介した3人であればそうです、癒してください、憐れんでくださいと言ったでしょう。 The three examples we looked at before, actually, if it was the same kind of thing, they would have said, "Yes, I want to be healed." でも彼が言ったのは全く違う言い方でした。 But he actually didn't say anything like that. 自分には水に入れてくれる人がいない。 He said that there is no one to put me in the water. 何とか行こうとすると他の人が入ってしまう。 Whenever I try to get in, someone goes ahead of me and gets into the water. そういう訴えでした。 And that was all what he had asked for. 彼は自分の本当の必要を見失っていました。 He had actually lost his actual need. What he needed most, he didn't have. He had lost it. 癒されて元気になって歩けるようになりたかったはずです。 Of course, he wanted to get healed and be able to walk on his own. イエスの答えも意外です。 And Jesus' answer was also unexpected. 今度揺れた時に入れるように弟子の何人かはあなたにつけといてあげましょうというふうにおっしゃいませんでした。 He didn't say that when the water gets stirred, I will send maybe a few disciples to put you into the water. He didn't say that. また癒してあげようともおっしゃいませんでした。 I didn't even say that I'm going to heal you. ただ命令しました。 He actually made a command. 起き上がりなさい。 Get up, とこ取り上げて歩き出しなさい。 pick your mat and walk. イエスは彼自身よりも彼の必要をご存知でした。 Jesus actually knew what the man needed more than the man himself. そしてそれに答えられたんです。 And that was answered. 私たちには目の前の自分の持っている問題に関して神様にこうしていただきたいという先入観があります。 Of course, we have this tendency of looking at the problem which is before us and just asking God, I want you to do this for me. けれどもイエスは全く違う方向に導き出してくださることがあるんです。 And there are times when Jesus actually takes you into a totally different direction. もしこの人の先入観がもっと強かったらきっとイエスが立ち上がりなさいと言われた時にいや私は立てません、立てないから水の中に入れてくれる人が必要なんですって言ったかもしれない。 So if his mind was actually more stronger than what we thought, maybe he would have just said no. When Jesus told him that get up, he would have just said no, I'm not able to get up. I need someone to put me in the water. 私たちは自分の本当の究極的な願いを間違っている可能性があるということをお話ししたいんです。 I want to talk about this fact that we usually tend to lose the focus. I mean, what our ultimate desire is, or our need, sorry. 私は皆さんにイエスにあなたの信仰は立派だと言ってもらいたいと思ってるんです。For me, I actually need Jesus to be able to tell you that your faith is great. あなたの究極的な願いというのは何なんでしょうか。 What is your ultimate need? 体が癒されることでしょうか。 Is it for your body to get healed? それも大事なことです。 Of course, that's important. 願っていいことです。 It's okay to ask for that. 良い学校や良い会社に入れることでしょうか。 Is it to get into a good school or to get into a good company? それも素敵なことです。 It's a good thing, actually. 願っていいことです。 It's okay to ask God for that. 裕福になることでしょうか。 Is it to get rich? それも素敵なことです。 It's also a good thing. 私はお金持ちの友人を得ることがあります。 Of course, I'll get a chance to be a friend with a rich person.
でもそれは究極的なことではありません。 But that's not your ultimate need. じゃあ主が究極的に与えようとしているものって何なんでしょうか。 So what is that thing that God actually needs you to have? Wants to give you? それはイエスご自身です。 He actually wants to offer himself. Jesus himself wants to offer himself to you. イエスは自分自身をあなたにあげたいと思っています。 He wants to offer himself to you. 多分ある人は自分が救われたのだからそういう状態になってるって感じているかもしれません。 Of course, some people may be actually feeling that I've been saved and they have that condition in them. でも本当にフルにイエスを受け取っているでしょうか。 But have you really received Jesus in his fullness? それは最初の3人の時に紹介したように本当に完全に信頼して安心しているかどうかということです。 And that's to say, as the first three people we introduced, are you in that safety that you are able to actually accept and have that faith to receive Jesus wholeheartedly? もう一度言います。主が与えたいのは主ご自身です。 I will repeat this. Jesus wants to give himself to you. しっかり受け取ってほしいです。 Please receive him. それは私たちの側から見れば常に主が共に歩んでくださる人生ということです。 And on our side, that means to be able to actually walk a life with Jesus. お祈りしましょう。 Let's pray. 主よ、どうぞ今一人一人の心にあなたが語りかけてください。 Dear Lord, please talk to each one of us. あなたは私たちにあなたご自身を与えてくださいました。 You gave yourself to us. 私たちは忘れがちです。 We tend to forget. 自分で何とかしなければならないと思ってしまいます。 We tend to think that we can do something on our own. 勝手に悩みの中に入っていきます。 We go into worries. 閉じこもってしまいます。 We tend to get lonely in that kind of situation. 主よ、私たちがあの人たちのように叫び続けることができるように助けてください。 Please help us to be able to continue crying as the people we've just looked at. あなたに絶対の信頼を置くことができるようにどうぞ助けてください。 Please help us to be able to put our whole trust in you. あなたは私たちに最も良いことを良いタイミングでしてくださいます。 We believe that you will answer us in the right timing. どうぞその時をあなたを信頼して待つことができるように助けてください。 Please give us the ability to continue to have trust and faith in you. 主はあなたに期待します。 Please, Lord, どうぞ導いてください。 guide us. 感謝してイエス・キリストの名前によって祈ります。 Thank you, and we pray this in Jesus' name. アーメン。アーメン。